Kwaza bwanza nzathu saidi ya kwanuko, ifetu kuno nde ayi ndithu etitu timashawa zitu mama wawo. It was drizzling, ukatuluka panza pa mphepo yakeyo, ikumakupula usati masewera. Ayi nyengo zaketu kumakamba moteromo. Tufuna tiyambe lero koma tiyamba ndakuti ndi nkhani yomweno inachitika dzulo zokhudzana ndi ngozi ya chilima ija kafukufuku akupitirirabe. Ndepa dzatu pano tinakamba kale tikhala tikuyenda nanu ndipo takhala tikuyenda nanu and tikupitiriza kuyenda nanu. Nkhani ndionena kuti akuti ayamba tsopano kuonekano tsopano maumboni onse amene anaperekedwa ndi anthu aja. Maumboni akatino ino mesa family aja anapita kuti nkumakaperekera maumboni ya ifetu amuna athu anachoka zili motere ayamba tsopano kuoneka zimene zijazi. Ndipo akuoneka kuzikuonera kuti no akuti mmene momwe atulamo zinthu zina zake zogwirika zoti zingathe kuthandiza pakafukufuku amene kuti zikavumbulutsa chilungamo. Tikhala tikuzionera limodzi koma ndilole kuti ndiforokoze bwinobwino kunena kuti no dzulo kunali meeting imeneyo amene anakapanga ndekuti no ndi aja mamembers amene ali mu commission of inquiry ya ngozi ya ndege ya chilima ndipo amatsogozedwa ndekutitu ndi uyu Walter Nyamilandu. Ndiye kunapezeka zoona kuti meeting imeneyo akambirana makamaka za maumboni onse amene anaperekedwa. Amapanga analyze kuphwanya kwa amuna mumva koma nzimayiwe zanakamba mkazi wa ujeni uja. Nanga zimene anakamba ujeni numuganizapo bwa mpaka katulere ndekuti no maumboni onse aja ndikupezeka zoti no ndikuwazo kuti bwinobwino nkupanga ndekuti chani ma conclusion awo kuti umumu izi zinali zofunikira izi mwina mwake sizingathandize koma izi ndi izi mana yankhula ujeni ndi ujeni tikaziphatikiza mukuona zamana akambawo zakambawo mukuziona kuti zikufanana ende mukuona zimene zingathe kuti no zikupanga mwina atupalikena kake kamene kakubisika apa ndekuti no akakhala akuzikuta ndikupanga draw ma conclusion apezawo ma points ofunikirawo kusefa nkukhala ndi zofunikirazo tsopano zimene zingathandize kuti no kafukufuku amene akupitirira akhala ndekuti mwina mwake akupitirira moja moti mungathe kuthandiza kuti chilungamo chitulukepo eti ena tumwina ankaona ngati kafukufuku uja wapita kumaperotu ayi ndithu akuti ndekuti akusefa akasefa choncho zimene atapezezo ndi zimene zingathandize kuti no ayende no chitsogolo kuti nakamapita mu phase inayo akuchita kupita kuti apa tinapeza izi akufamira anakamba izi zimene zingathandizeso apa izi ndi izi zikuthandiza tiyende motere nkhani zaketu akuti zikhala zikuyenda motere eti ndipo meeting yachitika dzulo. Now from there Walter Nyamilandu akamba zonena kuti no mwinatu mukhoza kumaona ngati kunotuno ndekuti gawo limene lijalova maumboni linathira pomwe paja chifukwa ndekuti mafunso ena kumakhala nanga anthu ena ake mwina anali ndi maumboni mwina ena anamva ndege mwina ena anaona china chake koma sanala family nde mwana kuti mwatsekereza akunena kuti kutero kuti mugawo lakumva ndekuti chani maumboni aja tinayamba ndi akufamily ndipo tikhati kulowaso ndekuti no mugawo lachiwiri lova maumboniwo nde mugawo lova maumboni anali gawo pawiri anali gawo pona kuti pakhale akufamily ndi anthu amene anali odziwika nkudzabwera ndekuti no gawo lachiwiri la anthu amene ali ndi maumboni chabe kumafuna abwera katani akaperekere kani zaketu zikuyenda motero ndipono akunena kuti no gawo lachiwiri lomva maumboniro kumbali yova maumboni gawo lachiwiri ndizoti akuti liyambatu ndekuti pa 24 August 2026 mwezi omwe uno ndipo likatha ndekuti pa 6 September 2026 masiku amenewo ndi pamene ndekuti dzakhale tikuonanso ndekuti anthu akaperekera maumboni osiyanasiyana mwina mwaketu anthu awawa ndekuti gulu limene mwina lili ndi maumboni basi ilolo lili ndi ma information mwina likhoza kukapereka ndithu mu phase yachiwiriyo tidzaona limodzi mmene zingayendere tisapangire draw conclusion kuti adzaziyendetsa motani komano I think kumene zikulowera ndekuti zikulowera kumene koko ndipo akukamba zonena kuti iwowa akuti akuzipereka kwambiri ndozipereka mu commission of inquiry imeneyi kuti aziyendetse zinthu zibwinobwino mwa dongosolo lake kuti tumapero penipeni aliyense adzakhutire nawo commission of inquiry imeneyi ndipo azipereka kuti chilungamocho mwina achipeze kuti chatuluka kuti zinakhala motani kwenikweni pamene padzapa komanso angaphunzirepo zinthu ndi ziti zimene zingathe kuthandiza kuti mwina mwakosogolo kuno ngozi ngati zimene zizapewedwe kapena mwina mwake zatichitikira chonchi zizapangidwe handled bwinobwino ndithu. Sole kafukufuku jatuna second phase ja minority ikayamba pa 24 August ukamaliza pa 6 September for collection
ikamba pa 24 August pamwepo kamaliza pa 4 September osati pa 6 September 4 September mazuwa ma details amafunika zoti nazipangidwa followed bwinobwino. Now from there akukamba zonena kuti no phase pamene uyamba yachiwiri phase yachiwiri yokhudzana ndi maumboni pa 24 idzapezeka zoti no anthu ndekuti side yawo kwakumva maumboni side inayi ndekuti kudzakhala ndekuti no kwabwera madotolo awiri aja ndinakamba aja ochoka South Africa akatswiri aja Dr. Robert Gabriel Ongude komanso Dr. Wilson Sibusiso Ntsere amene wawo adzakhala ndekuti no akuonekaso ndekuti chani ma pathology aja nkhani zokhudzana ndekuti kapena mwina make pali majeni akwena akafukulidwe matupi aja kapena zinthu ngati zimenezo ngati zizachitika adzakhala ndekuti akuoneka zinthu ngati zimenezozo paja tinanena kuti ndakatswiritu ku nkhani zimenezozo ya ena anabwera iwe wausilu kwambiri ukunamiza anthu akuuza ndani aboma angakafukule matupi a anthu asanafunse akubanja kumva mozondoka zinthu ife timadana ndi anthu amene amamva zinthu mozondoka. Tinakamba mbuyo moja kunena kuti awotanya milandu anena kunena kuti plani yawo pamene apeza madotolo amenewa ndiyo nina kuti no akaunika akafufuze matupi aja kuti kodi no matupiwa zinakhala motani akachite ndekuti no kapena postmortem kakapange examine bwinobwino matupi aja ukaunika bwinobwino zomwe zoti anthu zono akwena akafukule matupiwo komano kuti izi zikachitike ndekuti adzayamba kakambirana ndi akubanja nthawi iyo ikafika akubanja ngati avomereze zizachitika koma ngati sadzavomereza basi komano akadzavomereza akubanja sizokhala zosoya akuyenera ndekuti adzapite kaya ndi ku city council kaya akumaneso ndi akuluakulu adzapitenso ku courtiso kumeneko katenga zilolezo malingana ndi malamulo a dziko lino samalola zono maliro angofukulidwa wamba chonchoya umayenera ndekuti no apite ndekuti akatenge zilolezo kuti tukapanga zotere komanda akuti in case zimenezo mwazimva sizoenda zakhala ngati zachilendo ndipo court likapereke zilolezo zimakhala choncho zinthu sizimangoyenda mwawamba ya ndezomamva zinthu mozondoka panopa tikumapangira tu clarify pano ehetu nkhani zake zikuyenda motero ndithu. Now akuti adzakhala ndekuti akuchita ngati side by side side inayi awachipatala alowa mchipatala madotolo apanga zimenezo kaya mukalomu kamene adzeka pangiro kaoneka matupiwo side yawo kuso ndekuti anthu akaperekera maumboni osiyanasiyana mu phase yachiwiri ya maumboni. Now magawo awo atimvanepo apa gawo loyamba tinakamba kunena kuti no ndilija limene ndekuti no awotanya milandu ndi timu yawo anapita ndekuti ukafufuze bwinobwino ku airport zinayenda bwanji ndege imaoneka motani anapita site visiting kukaona kuti no amvetsetse bwinobwino kuchikangawa kuja muti ayina agwa motani ndipo zimezi tinakupatsani. From there tinalowano ndekuti mu phase yachiwiri gawo lachiwiri limene ndekuti linali lija limene iwo anapezeka anayamba kumvano maumboni kuchokera ndekuti kwa akubanja ndi anthu ena odziwika bwinobwino achina Valentino Pira acha tinapona achina Jeni kunali achina makapteni amene amaulutsa ndege munaona amene zinakhalira achina Wini Nyondo aja anayitanidwa kuti kumeneko anthu amene anali ngati no odziwika. Gawo lachiwiri lova maumboni nali limene lolo. Now tachoka pamenepo tikupita mu gawo lachitatu limene likuphatikiza zinthu ziwiri likubwera no ngati ikhala ndekuti step yachiwiri yova maumboni ochokala ndekuti no kwa anthu amene mwina mwake sakubanja anthu amene ali ndi maumboni osiyanasiyana kaya tikamva bwinobwino mene zitakhalire kuti kaya ziyenda motero komanso nthawi imene zikuchitika zimenezo mu step yachitatu yomwe muli ndekuti awakuonekaso ndekuti zamatupiwa kuti ndekuti maijeni onse adzapezeka kuti akuperekedwa pakamodzi. Mukuiona koma commission of inquiry imene kuyendera mukuiona kusiyana ndi commission of inquiry yapita ija iyi number 1 tikuyendera limodzi. Number 2 sakungopanga za nzwanya kumangopanga zawo koyayi kuti kapena chani akupezeka zonera kuyenda mastepe kena akuona akaenda step ina yake akumakakhala pasi ndikukambirana kuti kodi muona step zimene tayendera zimene mukuona ngati no zatumphukamo zinthu zofunikira ndi ziti kodi pa zimene zizi ndezingatilowetse kuti no ndikafukufukuyi tikuyenera tiyende motani akuti panala ujeniwo arikhaya adapanga motere ndi amene mukuona ngati sitikufunika tayitanenso ndeta ayitanedi
amapita umakamenya analysis, akapanga analyze nkupanga draw ma conclusion amene akapangisa zona kuti no apatseno mapo amene angayendereso ndi kuti no kafukufukuza kuti mwina make mwina titende kuti kukhala ndi picture yabwino yooneka bwino ya mmene zinthu zija zinayendera, yomveka bwino, tisati yooneka bwino koma yomveka bwino ya mmene zinthu zija zinayendera, kuti kapena mwina ma facts angatulukepo, zilungamo zingatulukepo, na kuti ma clarification angatulukepo, kuti papero penipeni tizakhale ndi kuti no tanyamula miyoyo yathu kumapita usogolo kuzozona kuti no zinthu ziyenda motere. Well done magayi amene muchita kafukufuku ameneyi, mukuchita bwino kwambiri. I think izi zinthu zimene zikufunikira. Tiyeni mupitilize level yake yomweyi, kachidwe kake komweka kuti no tiyendere limodzi mpaka na kumapetoko ifetu tizaone kuti no ngati dziko kodi zinthu zinayenda motani nangano kodi tinganyamule motani moyo kumapita kutsogolo. Magetsi azima lero magazi mama wautu anthu amenewa ino Eskom mupanga chipongwe kwambiri mota apa tikungodalira ndeweka kompyuta kupereka masunga komoto pang'ono komano kakangozima kamene kosombola tamwene komano akayaka ndero tikhaso tikuyenda limodzi, we try our best, otherwise dzuwaso kulibe kasolaso sizareka ngatsadzeso pamene tanenena modza kuli mitambo magasi koma atipanga chipongwe and mageno aboma kumbali ya magesi iyi manyaka eni. No, let's talk the honest. Ziyankhala chungama apa inu mukupanga zofoyira kwambiri za magesi, mukufoyirisa kwambiri failed zikanika kugwira ntchito fadza ino fix magesi madziso mupange fix anthu asamavuteka zimenezo, otherwise tikhati kwenda limodzi. Stay tuned to Justin Tech Malawi akuti tu.